Tolong debug kode ini dan perbaiki dengan versi yang benar. Aku sudah melakukan itu, tapi masih error. Udah, coba cari error yang lain. Kenapa jadi ubah semua kodenya? Yang aku ingin ubah hanya bagian yang aku sebutkan saja. Bukan kayak gitu. Ikutin brief yang aku bilang tadi di awal. Kita ulang briefnya. Debug kode ini dan perbaiki versi yang benar, tapi hanya kode yang aku berikan saja, tidak perlu ditambah apapun karena aku tidak butuh. Kamu jangan sok ngide. Pokoknya, benerin kode yang aku kasih tanpa ada tambahan lainnya, titik.